cómo hace ruido tu secadora. Esta es una rolinera que va en la parte de atrás del tambor, la cual sacaremos de esta manera, sacando la parte frontal de la secadora. Sacamos el tambor por la parte frontal y aquí de esta forma, para ver el soporte, cómo lo sacamos. Para sacar el soporte, esto es muy sencillo, va en clavo, es una guía para que ustedes puedan sacarlo y meterlo con facilidad. Es muy fácil de hacer. La rolinera podemos meterla dándole un golpecito con la otra rolinera para no dañar la nueva, ¿ok? Siempre usando la vieja para no dañar la nueva, correcto. Vean, aquí quedó bien instalada. Bien amigos, esto es todo por hoy. Hasta la próxima.